Hi everyone, I am Dr. Krishnan, consultant pulmonologist and sleep specialist at Sundaram Medical Foundation. We have seen more patients with suffering from increased wheezing or breathing discomfort, especially in the asthma patients who are on regular inhalers. In the viral season, they should have more precautionary measures. They should take necessary steps. அவங்களோட வீசிங் அதிகமாகாம பார்த்துக்கணும், பிரீத்திங் டிஃபிகல்ட்டி இருக்கக்கூடாது, காஃப் எப்போ உங்களுக்கு காஃப் அதிகமாகுதோ தென் இட்ஸ் டைம் தட் யூ ஹேவ் டு செக் வித் த டாக்டர். இல்லை உங்கள் இன்னேலர் நீங்கள் இது வரைக்கும் யூஸ் பண்ணல, ஸ்டாப் பண்ணியிருந்தீங்கன்னா யூ ஹேவ் டு ரீஸ்டார்ட் த யூஸ். ஸோ த யூசேஜ் ஆல் டிபெண்ட் அப்பான் தி என்வரான்மெண்ட் எஸ்பெஷலி ஆஸ் வெல் அஸ் உங்களோட சிம்டம்ஸை பொறுத்து. உங்களுக்கு நிறைய மூச்சு வாங்குது, நிறைய வீசிங் அதிகமாக வாங்கினா never hesitate, step up your inhaler dosages. You can take from 1 puff to 2 puff எடுத்துக்கலாம். You can take other anti-allergic tablets which is regularly prescribed by your doctor. இவ்வளோ மெடிசன்ஸ் எடுத்தோ இல்லை இன்னில் ஸ்டெப் அப் பண்ணியோ உங்களுக்கு ரொம்ப மூச்சு வாங்குறது கேட்கல அப்படின்னா டெஃபினட்டாக நீங்கள் டாக்டர் வந்து பார்க்கணும். குட் பி அ செகண்டரி இன்ஃபெக்ஷனாக கூட இருக்கலாம், நாட் only weather. So for all the asthmatics or people suffering from wheezing, step up your inhaler dosages, especially winter season. Take flu vaccine shots every year to prevent from severe diseases. Thank you.